Na fimanekwe Kalunga Oxe nOmona naMhepo Omuyapuki, nouhamba waye kau na exulilo. Kalunga omunaenghono adishe, omitima daaveshe ode ku yeulukila, nomahalo aeshe owaashi, yo oinima yomeholeko kwoove inai holekwa. Yelifa omadilaadilo omitima detu mokudifudila Omhepo Iyapuki yoye, tu ku hole komesho yaashishe, fye tu tumbaleke nawa edina liyapuki loye molwa Kristus Omwene wetu. Fye ohatu hepaulula kuKalunga Omunaenghono adishe moipafi yeongalo alishe lomeulu, nokutya otwa nyona momadilaadilo nomeendjovo nomoilonga nomoinima ihapu ihapu twa li tu na oku i ninga, ndelenee inatu i ninga, nomoinima yo ihapu oyo inatu i ninga, nonande otwa li tu na oku i ninga, ile twa ninga oyo twa li tuhe na okuninga. Osho nee hano tu file onghenda, u tu kufile po omanyonauno etu, ndele to tu koleke, to tu pamekele mouwa aushe, ndele to tu diinine momwenyo waalushe, molwa Jesus Kristus, Omwene wetu. Amen. O, nandi ntambule ko vakwetu kopologalama yonena oyo i na ko nasha nefiku etivali lOpaasa. Otwa dja nee mefiku linene, nena otu li nee mefiku lo olo nee lovanhu ve li melimweneneno ya vamwe eenghundana de va hanga nee pefimbo nee olo lomuJerusalem, oshiningwanima sha ningwa, ya ongeleka tai dikwa nee, evangeli tali tondoka tali i nounyuni aushe fiyo la fika yoo nokoAfrica lomutenya. Nafye ole tu fikeni, nongaashi hatu luudifa ngaha, ohatu udifa efyo nenyumuko laJesus Kristus nokudivilika okwaaluka kwaye natango okutokola ovanamwenyo novafi. Okwe uyile nale ongaashi Omuxupifi nOmukulili nOmulondweli wovanhu va efe po ounyuni waAdam vo va ye mounyuni waJesus, ounyuni womwenyo, va dje mounyuni wefyo va ye mounyuni womwenyo, va dje mounyuni woipupulu va ye mounyuni woshili, va dje mounyuni wedundakano va ye mounyuni welandulafano. O, ohatu kundafaneni nee pauxupi oshileshwa shonena osho tashi popi enyumuko lovafi, enyumuko lovafi, shaashi ohatu udifa Jesus Kristus omunyumuki. O, otu na nee ovanhu ngee va fya, omaimbilo enyumuko otaa imbwa, omaudifo okwe tu yukifa kenyumuko. Ovanhu vamwe ove udite ngoo kutya, ai, ndee kounyuni oku oku na tuu enyumuko shili? Ovanhu otava ka nyumuka tuu shili hano? Oshinima eshi oshenyumuko oshili tuu? Fye ava nee Ovakriste, katu lile po okutonga kutya oshinima oshili. Otu lile po okwiitavela osho sha tongwa mOmishangwa, fye hatu lipula kutya kufye otashi ti ngahelipi. Naapa itandi ka ulika kutya enyumuko oloshili lelalela, ohai kala ashike eshi sha shangwa mOmishangwa, sho otashi tu pe kutya otashi ti nee ngahelipi kufye. Pwilikina nawa meleshelo olo loilonga lOvakorinto votete, ekapiteli 15 hatu hovele povelishe 35. Ndele pamwe ope na ou ta ti, Ovafi otava nyumunwa ngahelipi? Ndele tava holoka ve nomalutu e li ngahelipi? Elai ove! Eshi to shi kunu itashi ningi omwenyo nge inashi filama. Ndele ngeenge to kunu ito kunu eshi tashi ningi olutu, ndele ombuto yongaho, nge oilya ile keshe tuu eshi shi lili. Ndele Kalunga ote shi pe omunhu ngaashi Ye a hala. Ndele keshe ombuto otai pewa olutu layo vene, eenhumba adishe kadi li shimwe, ile eenhumba adishe kadi li shimwe, eenhumba dovanhu odi lili, nodoimuna odi lili, neenhumba doudila odi lili, nodeeshi odi lili. Ndele oku na omalutu omakwaulu noku na omalutu omakwadu, ndelenee oshinge shomalutu omakwaulu oshi lili, noshinge shomalutu omakwadu oshi lili. Oshinge shetango oshi lili, noshinge shohani oshi lili, noshinge sheenyofi oshi lili, ndele keshe onyofi oi na oshinge shayo shi lili. Eshi nee ta lesha a yuka pedu ota ti, Nenyumuko lovafi osho li li po opo nee haika, haika yuka apo. Tete nai fatulule nee oshikalimo eshi kutya Jesus okwa nyumuka shili koufi. Ee, Jesus okwa nyumuka shili koufi. Olye a ti? Omishangwa osho da ti. Ombibeli osho ya ti. Ye ota fatulula ali nee movelishe inya yo28 twi lesha melongelokalunga lenyumuko kutya naava nee ve li muJesus navo otava ka nyumuka. Oshinima eshi oshili, ovanhu otava ka nyumuka shili. Tava ka nyumuka ngahelipi? Omunhu ta pakwa medu ngaashi nee paife ovanhu ohava pakwa medu. Koilongo imwe ohava xwikwa po nokuli. Tava xwikwa po osho hashi ifanwa ocremation. Vamwe omite davo oda ekelwashi kombada yefuta ndee efuta tali i navo. Vamwe ova tulwa mokambila ke fike apa. Vamwe ova tulwa mokaima ka fa okapalwa. Enyumuko olo oloshili tuu? Ovanhu otava ka nyumuka tuu shili hano? Oshili tuu osho? Oku na ovanhu tave lipula ngaho. Iya, eshi nee tu li moshilongo shetu nena, otu na ovanhu vamwe va tonda Oukriste. Nove u tonda va diinina, tava ti oinima yovakrefiti kai shi yoshili. Ovakrefiti kai shi voshili. Noinima oyo tai tu hongo otai tu tilifa ashike. Omunhu omunhu ashike mangha e na omwenyo, ndee ngee okwa fi okwa fya sho. Vamwe otava ti noimuna ngee tai fi ope na vali ou ha pula kutya paife eshi omwenyo washo owa yuka peni? Opo nee pelandulafano nda fikama po, nda hala okunyamukula neleshelo lOvakorinto, eekapiteli 35, do tadi ka weda keevelishe dikwao. Pwilikina nee ngaha uta, taku ti pamwe ope na ou ta ti ovafi otava nyumunwa ngahelipi, ndee tava holoka ve na omalutu e li ngahelipi? Ye ta fatulula kwinya ta ti piima ope na omalutu omakwaulu po ope na omalutu omakwado. Ha, ino teelela olutu loye eli wa dalwa nalo kunyoko naxo ile nda dalwa nalo kutate nameme olo ndi ye nalo meulu. Ha, hasho shi li ngaho. Olutu eli la dalwa kutate nameme oli na okufya, ndee oli na okupakwa mombila. Ndee efiku lenyumuko, tapu nyumuka olutu, tapu di olutu limwe lipe opo. Itapu di omunhu umwe e lili, omunhu ou ta di po oye ngaa wa ile po, maala ota di po e na olutu lipe. Oshinima shenyumuko osha keleketa. Omwengelekano ota imbi ta ti, Ongula oyo yenyumuko. Olutu lonomwenyo nehafo tava shakene. Shama ngaa. Nande paama va tukuka, olutu tali fuwa mombila la tala okuuya kwaKristus. Yo omhepo tai kala manga meeparadisa i fuwe. Osho nee mefiku olo linene lahaxuuninwa, olutu otali ka dja nee mombila, omwenyo tau di moparadisa, taa shakene nee moilemo. Nomokushakena nee kwavo moilemo, vo otava i nooku ve na okuya sho, shaashi aveshe otava ka nyumuka, naava vaKristus naava vehe shi vaKristus otava ka nyumuka. Maala ava vaKristus otava ka nyumuka, otava ka nyumukila ehafo. Ava vehe shi vaKristus otava ka nyumuka maala onehafo tave mu tale, shaashi efiku loluhodi ole uya nee. Pwilikina nee nawa hano movelishe oyo tai ti, Pamwe oku na ou to lipula enyumuko otali ka kala ngahelipi? Ai, epulo enyumuko nali ku yelele ashike kutya osho ashike tali ka kala ngaashi omunhu a kuna ombuto. To kufa oilya mokaanda, to tula medu, to fufile ko, ndee ombuto tai file mo, tai nyonaukile mo, tai olele mo. Shimwe ashike, Naau e na oku ka nyumuka oku na okufya, ta pakwa medu, ta kufufilwa, ta olele mo. Nomokwoolelamo kwaye, efiku linene lenyumuko, otapu ka dja omunhu opo. Ngaashi naanaa. Oshilya hashi ningi omunhu, osho tashi ti ngaho. Epulo oli li opo kutya, epulo, epulo kali li apa kutya oshoshili osho ovanhu otava ka nyumuka, osho oshi li nale. Epulo oli li apa kutya owa itavela okunyumuka ave? Sha nda dja opo ohai ku yukifa kovelise yange yaxuuninwa, ei tai ke tu pa oimplication kutya, no application kutya osha fimanena shike okuitavela enyumuko, osha fimanena shike okukala tu li muJesus Kristus omunyumuki koufi. Osheshi kutya nafye otwa hala tu ka nyumuke fiku limwe lomomafiku, Ombibeli osho tai ti. Pwilikina nee vali. Ngaipi ope na vamwe tava ti ovafi otava nyumunwa ngahelipi? Ndee tava holoka ve nomalutu e li ngahelipi? Naashive kutya ovafi otava nyumuka ve nomalutu avo male omape. Ove oto diladila kutya olutu lipe ngalo kali shi vali laye. Olutu lipe aike ndee oloye. Oove ngoo to di po. Apa ngoo wa pakwa, oove ashike to di po. Itapu di omunhu umwe e lili. Maala olutu eli to di nalo opo, it will be a spiritual body. Olutu lopamhepo, inali kakekwa, inali dengwa, inali enda moluhaelo nghee la dalwa. Inali dala okaana, nghee la dalwa olutu olo tali di opo olo. Maala ove naana wa dala ounona nale, wa ninga ashishe shinya koye wa ningi nale, ove naana u li molutu, ove naana nolutu loye, maala alo tali i meulu olipe, osho tashi ti ngaho. Oike ino hala ku shi itavelela sho? Ngeenge neembuto osho wa kuna, wa kufa oilya, to tula medu, tapu di oshilya shipe. Oto dulu u tye oshilya osho sha dja po hasho? Osho naana, maala hasho nee, shinya osha fila po. Ope na epuko opo, oshilya osho ndee hasho, shaashi shinya osha fila po shi. Sha fya po, ndee tapu di oshilya shimwe shipe. Ndee oshilya osho osho hatu ya kulya shaashi oshipe osho. Shinya shikulu itatu shi li osha hanuka po nale. Osho naana, osho naana nenyumuko lovafi li na okukala ngaho. Ko taku fatululwa nee taku ti, haku na omalutu, ku na olutu ekwaulu, ko oku na olutu ekwadu. Ku na oshinge oshikwaulu noshinge shoshikwadu. Sho oupyakadi wetu omadilaadilo etu onda ti, eshi nda popya meudifo lomopaasa onda ti, omadilaadilo etu oku hole unene oinima yoku Adam shaashi ohai monika nawa. Sha wa udu oinima yokeulu, ove ito i uduko nawa, ove oto tameke to limbililwa. Ame handi ti iinima oyo ino pumbwa ku i uda ko, oinima oyo owa pumbwa ku i itavela. Ino pumbwa ku i pruvinga, owa pumbwa ashike oku i ninga ngaashi tai pulwa. Ino pumbwa ku i ninga pa, ino pumbwa ku i uda ko moule ndi ude ko nawa, to udu ko shike? Ove owa nyengwa nokuuda ko nomunhu u li naye owe nyengwa. Oinima yokeulu oyo oto ka uda ko? Oinima oyo oya pumbwa okwiitavelwa. Ohai ke ku pa kutya oya pumbilwa okwiitavelwa shike. Kovelishe yange yaxuuninwa, eshi hai mane ehongo eli. Pwilikina nee. Otaku ti nee, nenyumuko nee lovafi osho li li ngaho. Tapa kunwa olutu eli tali xulu po, hee, tapa nyumunwa olutu itali xulu po. Mokudinwa tamu kunwa, moshinge tamu nyumunwa. Omoungone tamu kunwa, ndee otaku nyumunwa meenghono. Otapa kunwa olutu lopashitwe, ndee tapa nyumunwa olutu lopamhepo. Ongaashi pe na olutu lopashitwe nomalutu opashitwe, ope na omalutu opamhepo. Ndele opa shangwa, Omunhu wotete, Adam, okwa ninga omunamwenyo. Adam ou waxuuninwa okwa ninga omhepo ei hai yandje omwenyo. Omadiladilo etu naa aluke ko kuunyuni wopedu filufilu. Sho osho twa lesha mOvakolossi taku ti, Omadiladilo eni naa dame moinima yopombada. Hamoinima yoposhi kaya, oyo oinima yaAdam. Moinima yoposhi ngee owa dame mo, ito ka uda ko oinima yokeulu. Sho osho u wete Paulus a li e na okufatulula nghee shi na okweenda. Ame handi ti nee, fyee kombinga yetu inatu xupa po nokufatulula nghee shi na okweenda, otu na ashike okuuda ko ile okutambula osho Ombiibeli tai ti. Eitavelo osho tashi ti ngaho. Eitavelo oshike hano? Olo elineekelo la pama, okulineekela mwaasho tashi teelelwa nokuliyukifa koinima ihe wetike. Omulo ovakulunhu vonale. Va pewa ehepaululo liwa. Eitavelo ihali pula unene muule kutya aye osho otashi ningwa nee ngahelipi. Omwiitaveli oha itavele ashike nande ina mona. Jesus ta lombwele Tomas ta ti, Omunelao oye ou ha itavele nande ina mona. Okwiitavela otaku ku kufa shike hano? Vamwe ohava ti, Ngeenge owa itavele ndee mboli kwinya kaku na sha. Ame hee, ngeenge ino itavela ndee mboli oku na sha, oto ningwa nee ngahelipi? Ino itavela nee ndee mboli oku na sha nee. Shixwepo u itavele ku na sha nee ile kuhe na, itavela ashike, shaashi kashi na eshi tashi ku kufa. Ehongo osho tali ti osho kutya oku na ovanhu vaAdam ko oku na ovanhu ano vaAdam mukulu novanhu vaAdam mupe. MuAdam mukulu atushe otu na okufya shaashi otwa ningila omwenyo ndee hatu, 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 hatu fi po. Paife muAdam mupe ohatu ningi omhepo, omhepo yomwenyo. Omunhu to kala nee omukwakalunga, u na omhepo yaKalunga nou li meendafano naKalunga. Hangaashi paafa tu na ovanhu tava ende nande ova fya, shaashi efyo paafa oli li nee meembinga adishe odo di li nhatu ndishi. Omunhu ou a tukauka naKalunga okwa fya. A fya filufilu pamhepo, a teelela i ka fye pambelela, ye a ka fye efyo laalushe. Mala omunhu ou a itavela Kalunga noku na eendafano naKalunga oku na omwenyo. Ni oye nee ta ka popya eevelishe dinya tadi ti kutya nee otu na omwenyo ile otwa fya, osha faafana ashike, shaashi fimbo alishe olo fye ovOmwene. Ovava hatu tondoka tu na omesho a taalela kuKristus, Omuhoveli nOmuwanifi weitavelo, momadiladilo etu nomeendjovo detu nomoilonga yetu. Mala ngeenge omadiladilo etu otwe a taalelifa poshi ndee hatu ende twa nyongama, katu na fiku tu mone Kalunga. Shaashi fye ovanyongami. Eingido neudifo olo lonyongamunuka, yelula omesho oye u tale kuJesus Kristus. Oye kaume koye oo. Omwiimbi osho ta tumbula ta ti, What a friend we have in Jesus who will all our sins and griefs to bear. Kaume oo tu na muJesus okwa kula ngiini? Omaupyakadhi getu ote ga humbata po, omaluhodhi getu ote ga humbata po. Ondi li poshitwa shenyumuko kutya, vakwetwe, inapu kala ali omuntu ta pula aantu otaya nyumuka ngaipi. Shi tala ashike kombuto yoilya yoye ei wa kuna nomakunde neefukwa, kutya owa mona po eefukwa dipe opo, ndee eefukwa ngo, ngo otadi liwa odo ngo odo, eefukwa ashike. Nelandulafano lange osho nee li li ngaho, panyamukulo kutya nenyumuko lovafi osho tali kala. Ino tila eshi to kunwa to, to, to fufilwa omadu, u tye, Aaye, kaku na omunhu ta di medu a kale nomwenyo. Ino tila eshi to fufilwa omadu. Aaye, eshi shopashitwe oshi na oku, oshi, otashi shikulwa kwaashi shopamhepo. Omunhu wotete okwa dja medu, omukwadu, nota shuna medu. Omunhu omutivali Omwene a dja meulu. Kamu udite ko hano? Pelandulafano lokutya omunhu wotete Adam otaku ti okwa mewa nondwi yedu. Mefiku olo etihamano Kalunga ina shita omunhu hano e mu ma mondwi yedu. Omanga omunhu, omunhu ou ne Adam waxuuninwa ina mewa a li mondwi yedu, omhepo ya dja meulu ndee tai uya kokakadona Maria. Kamu udite ko hano oshitya osho? Okwa dalwa meenghono dOmhepo Iyapuki nokokakadona Maria. Osho otashi ti ngaho. A dalwa meenghono dOmhepo Iyapuki nokokakadona Maria. Ina dja vali medu, opo a shune medu. Nomolwaasho nee aveshe ava tava i muJesus otava ningi ovakwamhepo. Ndee taa dalwa nee luvali. Wa dalwa nee mombelela, ndee to dalwa pomhepo. Ya, otu na ngoo eenhamanana do, dedalo nee olo loluvali olo. Ame ohandi ti wa dalwa nee pameva nopambelela osha faafana. Edalo lopameva lange omunhu a dalwa pambelela. Omunhu oku na okudalwa momeva nomomhepo. Tashi ti oku na okudalwa pambelela nopomhepo. Itashi, kwa, kwaame itashi popi manga sha shoka, otashi ti omunhu oku na okudalwa pambelela nopamhepo, e na okudalwa padu nopamhepo, e na okudalwa kwaasho hashi ningwa kovanhu opo va dale omunhu ano. Ndele oshinenenima eshi nee wa mana kudalwa edalo olo, ka dalwe vali pamhepo. Olye ha dala ovanhu pamhepo? OJesus aike, Kalunga aike. Omhepo Muyapuki mOutatu Uyapuki wa fimana, Kalunga katatu umwe. Ovo aike ha dala omunhu pamhepo ovo. Ile oye aike ha dala omunhu pamhepo mOutatu Uyapuki waye. Ehongo, ehongo osho tali ti osho. Sho osho nee udite opo taku ti ndele hasheshi shopamhepo shotete. Aa, eshi shopadu, shopashitwe osho shotete tashi shikulwa kwaashi shopamhepo. Omunhu wotete okwa dja medu, omukwadu. Omunhu omutivali Omwene a dja meulu. Ngaashi omukwadu a kala, osho yo ovakwadu. Ngaashi omukwaulu a kala, osho yo ovakwaulu. Ndele ngaashi twa li, ngaashi twa li twa djala efimano laau omukwadu, osho hatu ka djala efano, ombili, efano laau omukwadu, osho hatu ka djala efano laau omukwaulu. Oinima oyo otai hovelele nooku opo u ka kale ombinga yaKristus, shaashi ngeenge owa shuna kekapiteli kwi kutya oinima aishe oya pewa nee Kristus, naava vaKristus vokombinga yaKristus navo otava ka nyumuka. Ame ohandi ti ava vokombinga yaKristus ovava va dalwa momhepo. Inaa dalwa ashike padu, shaashi okudalwa padu inaku wana. To dalwa padu nena, to dalwa hano kuxo nanyoko, kutate nameme, ndee oshinima osho inashi ku wanena. Oshiwa vali u dalwe from above. U dalwe okudja pamhepo. Lo elao nee li lili apa ile omupya walye, omunhu ou ha dala ovanhu pamhepo oKalunga ashike. Sho osho mu udite kounyuni ku na embo lovanamwenyo, laava va dalwa pamhepo. Membo omo ihamu shangwa nopena yohinga, ihamu shangwa komufitaongalo, ihamu shangwa komubishopa, ihamu shangwa komupapa. Membo omo ihamu shangwa komuyaposteli, mo ihamu shangwa komuprofeti, ihamu shangwa komukulunhuongalo. Membo omo ohamu shangwa kuKalunga ye mwene fiku ta tambula omunhu moudalwa. Olo elandulafano. Fiku ta tambula omunhu moudalwa. Ovanhu vetu vahapu inava mona edalo olo la dja pombada olo. Sho osho u wete tava nyengwa okuuda ko oshinima eshi shenyumuko. Sha wa dalwa pamhepo, u na okunyumuka. Shaashi omhepo yoye otai ka longa kumwe oinima aishe. Nofiku noolo nee lenyumuko, omhepo yoye otai uya tai di apa ya kala moparadisa ile omoheli. Shaashi eeparadisa odi li ko mbali, oku na oparadisa ei yovanamwenyo, oku na oheli yovafi. Eenhele di li oko da teelela efiku linene lepangulo. Ovanhu inava ya meulu fiyo opaife, kaleni ngoo mu shi shii. Kaku na wa ya ko. Ovanhu aveshe ove li manga apo va teelela efiku lepangulo. Efiku lepangulo shaa le ya, eembila adishe otadi ka yeuluka, ndee ovafi aveshe tava di mo. Onda fa nee ndi va wete, naava kwa li ve na omanyami, naava inava itavela, naava va lunduka, otu na oku ke va mona fiku olo. Jesus okwe ya nee ngaho, enhumo la shikwa. Etango ola laula, ohani oya laula, eenyofi oda wa ko, omwiimbi ta ti ngaho. Jesus te shi popi ye mwene osho. Ndee kwa ti enghuma la shika ko eembila oda yuluka. Omamanya aeshe oo kwa li twa tula ko, twa tulila ko ootate noomeme hatu ve lidengele, meme ina tulwa emanya, emanya aishe oyo otai ka umbilwa shi. Ndee ovanhu tava di mo. Mala otamu di ovanhu vape. Omalutu mape, malovo naana, okatenda naana ta di po. Itapu di omunhu umwe e lili. Okatenda naana ta di po. Epulo oli li ashike opo kutya eshi to di opo wa yuka peni? Oto di po wa yuka peni? Olutu loye eshi tali di opo ola yuka peni? Oshivelo oshinene nondjila elila, naaveshe tava ende mo oluhodi longaho. Ashike oshivelo oshinini nondjila oinini, naaveshe tava i mo, ehafo. Epulo lange otali ti eshi to ka dja mokambila koye nee, shaashi okambila oko ashike edu tu na kombada yedu ndishi. Manga ina ya komesho ohandi mono ovanhu vamwe tava kondjele edu. Edu lange olo! Edu! Edu lange olo! Hai ku lombwele aiti kombada yedu ou na ko ashike okadu kashona ke fike apa. Keshe umwe, kudja komupresidente. waAmerica fiyo okomupresidente woshilongo shinini, aveshe otava ka ya mokambila ke fike apa. Uumbila vamwe ova fewa nale, va teelela ashike ou ta shikula ko. Kona okadu koye oko, kona okadu koye nokange. Kutya nee inatu shaama pomaendo amwe aeke, opo ashike opo. Epulo lange otali ti nee, mokambila amo oto ka dja mo muJerusalem Shipe, shaashi otaku ka dja efiku olo taku uya oshilando shipe novanhu vape no-order ipe. There will be a new order. The question is, where will you go from that grave? Olo ashike epulo la kala tali kwelengedja mwaame onguloshi ile shenyumuko kutya ngeenge ovanhu otava nyumuka, where will I go? Ai nyumuka nda uka peni hano? Kalunga a kwafe nge ndi nyumuke nda uka kuJesus. Malo onda ka lesha evelisi odo ne danguuninwa tadi tu twala kexulilo di li kEhololo ekapiteli etiheyali. Odo tadi tongo ovanhu tava nyumuka. Taku ti konima yoinima ei onda mona mEhololo nekapiteli etiheyali ovelishe 9, evelishe dange ndi di hole odo. Konima yoinima ei onda mona ndele tala ongudu inene ya nyenga nokuvalwa yomoiwana aishe nomovanhu aveshe nomaludi aeshe momalaka aeshe ve li ofika va taalela olukalwapangelo nOdjona, va djalekwa oikutu itoka, ndele ove kwete oivale yomilunga momake avo, ndele ova ingida nondaka inene tava ti, Exupifo olaKalunga ketu nolOdjona ou e li omutumba kolukalwapangelo, novaengeli aveshe va veli ofika va dingilila olukalwapangelo, novakulunhu noinamwenyo ei ine, ndele ova wa pedu yolukalwapangelo, ndele tave linyongamene koshipala shaKalunga tava ti, Amen! Ehambelelo nefimano nounongo nepandulo nefimaneko nepangelo neenghono odaKalunga ketu alushe fiyo alushe. Vo otava ti, Amen! Ye umwe vati ote uya ta popifa nge, ta ti, Ava va djalekwa oikutu ovo oli ava? Ova tile pe? Ame onda ti, Omwene, ou va shii. Ndele ye okwa lombwela nge ta ti, Ovelishe yange oyo noyo. Okwa lombwela nge ta ti, Ava ovava va dile momahepeko manene. Ndele ova kosha oikutu yavo, ndele ove i yelifa mohonde yOdjona. Ovanhu ovo u wete ve li kolukalwapangelo va djalekwa oikutu itoka noikoloni otava imbi ndee ova hafa avo. Ovanhu ovo ova dja momahepeko. Omahepeko ova dja mo manga va li pe? Omanga va li kedu. Ito dulu okuya keulu ndee to ka hanga ko omahepeko, kaku na omahepeko kwinya. Omahepeko omanga u li oku. Olwoodi lopaitavelo osho osho kutya ovanyumuki ova kondja. Kondja Omukriste neyombamo. Omwenyo wange kondja, omwiimbi ta ti. Eulu kondjela. Kristus ote ku pe eenghono. Ou ina hala kulwa, ye ina hala kukondja, oshili ota ka patelwa pondje. Menyumuko omo to i, malo okudja pokambila koye, wa uka peni? Ava va kosha oikutu yavo mohonde yOdjona, va humbata omushiyakano efiku keshe. Va imika oiimati yOmhepo Iyapuki efiku keshe. Va kondja ngaashi Paulus ta tongo ekondjo loshili leitavelo mOvaefeso. Va kala tava kondjo ngaho otava kosho oikutu yavo mohonde yOdjona. Ndee oonakunakwa shili noonakuhafa noonakundanisha noonakuninga ashike oinima aishe ya li ashike i li nawa, Kalunga ne tu file onghenda. Kondja, Omukriste, kondja ndee to kalele Kalunga. Enyumuko tali ku hange. Kondja ndee to kalele Kalunga. Omwenyo wange kondja eulu kondja. Omwiimbi mukwao ta ti, Ondi mwenda, nandi kale omuyeni kwaai tai xulu po. Ondi mwenda. Ndi tei alushe yokexupifo. Oinima inai imbwa ashike, oinima nai kalwe. Let us live like. Ihe tekele ngo kupopya Oshiwambo shili xwapo. Let us live like. Oinima nai kalwe. Ava olye mwati? Ova dile momahepeko manene ovo tatekulu. Ndee ova kosha oikutu yavo ndee tave i yelifa mohonde yOdjona. Kexulilo lembo olo osho ngoo taku ti, Ovanelao ovava va kosha oikutu yavo ndele tave i yelifa mohonde yOdjona. Okuyelifa mohonde yOdjona kaku na shimwe shi lili okwiitavela Kalunga nokulineekela Kalunga nokukala ngaashi omunhu e lineekela Kalunga ndele to popi wa fa omunhu e lineekela Kalunga. Ngeno to i moendaka dOndafita, omupisaalome, omwiimbi womapisaalome ta ti, Omwene Oye omufita wange, ame ihai pumbwa sha. Oye ta lifa nge momatondo omwiidi mutalala. The Lord is my shepherd. David ota ingida ashike ta lombwele ovanhu, shaashi okwa tambula Omwene. Omwene oye ouyelele wange nexupifo lao lange, olyelye ndi tile ngeno? Psalm 27. Kutya nee ovatondi ile eemhote taa totele nge va pone nge po, ovo vene tava pundaukile po ndee tava wile po. David ta ti ngaho. David ta ti, Kalunga oye ehondamo letu, ekwafo momaudjuu li shi okulineekelwa. Nande edu nali kakame, eemhunda nande nadi gumaukile momeva efuta, efilonghenda laye itali di po kufye. Ye ta ti vali, Ekwafo letu fye oli li medina lOmwene, ou a shita eulu nedu. Ondaka oyo otai popiwa komunhu omukondji ta kondjo a hala okuliyoolola koinima younyuni. Ame ohenda fatulula alushe, Paulus ta popi kOvafilippi, ta ti, Oinima aishe eshi ndi i shameka naKristus, oinima aishe mboli oshiponga, all things are rubbish. Hai ti, Li yadi iikulya u keelelwe iikulya kundokotola nena yo ikulye ngo. Orwabishi oyo. Ishameka naKristus ite ku etele oshiponga. Li yada u tale omalodu. Oshike shi li kuunyuni oku ano? Nehombolo orwabishi noho, ngeenge osho ngaho. Yes, shaashi ota leta ike uupyakadi. Ndee okushameka iinima ayo naKristus inaku tiwa ovanhu inaa hombola ko inaku tiwa ovanhu inaa lya ko inaku tiwa ovanhu inaa nwa. Maala ame ohandi ti shaameka oinima naKristus u shiive kutya opena eyooloko. Molwewi olo handi mu fiile mongula yenyumuko, onhivali yenyumuko lOmwene wetu Jesus Kristus, kutya otaku ka nyumunwa ovanhu ndee ongeenge ve li muKristus. Eifano lange ovanhu va ye muKristus, va itavele Kristus, ve lineekele Kristus, va dulike kuKristus, va kale ve hole Kristus, to desire Christ, Christ, to love Christ. Itaku mane nokuli. Love Christ, desire Christ, yeah? Run after Christ. Oye emanya letu okondama, oye omuti womwenyo. Sho osho nee u wete taku ti, ovanhu va dile peni ava? Ovava va dja momahepeko manene. Ovava va kondja ndee omunhu ta kaleke po nande eumbo laye. Vakwao taa makita kwii, taa makita, taa makita. Ame, ame inai hala okuhombolwa nokuli, eehombo odi na oproblema. Ame name inai hala okuhombola, eehombo odi na oproblema. Maala ngeenge owa kwatwa kelixupipiko, Humility. Kalunga ote ke ku futa moipafi. Malango a kwata kelinenepeko. Ame ite dulu kaya. Ovalinenepeki ovo naana tava ka hanaunwa po. To kwatwa kohumility. Ndee to kala ngaashi omunhu. Ino kala ngaashi an extraordinary person. You are not an extraordinary person. You are just a person. Be like a person and God Almighty will save you. Otu na okukondja shili, we fight. Uunyuni otau tu kondjifa aku, Kalunga okwa hala aku. Uunyuni otau tu kondjifa aku, Kalunga okwa hala. So let's fight. Fiyo hatu tula ovatondi aveshe koshi yeemhadi, ngaashi Kristus a tula ovatondi aveshe koshi yeemhadi. Ye ota twikile nee ta ti, Paife eshi u wete ve li komesho yolukalwapangelo laKalunga tave mu yakula omutenya noufiku ve li motembeli yaye, naau e li omutumba kolukalwapangelo ota dike etwali laye kombada yavo. Itava fi vali ondjala vo, vo itava fya vali enota, vo itava pakwa vali meembila, ovanhu ovo. Vo itava lilalila vali apa, netango itali va xwike nouvela itau va hange vali. Osheshi Odjona i li mokati kolukalwapangelo. Ote i va lifa ndee te i va twala keefifiya domeva di nomwenyo, ndee Kalunga ta feta po omahodi a, avo momesho avo. Yo ovelise yaxuuninwa tai ti, Taa ningi nee ovanhu vaKalunga. Ame hai ningi, ye Kalunga ta ningi Kalunga kavo. Shaashi kuima oku na eulu lipe, ndele onda mona eulu lipe nedu lipe. Ovanhu ove li meulu lipe nomedu lipe osho. Eli, la, eli ola dja po eli, eli hali xulu ola dja po eli. Nefuta kali po vali. Nda mona oshilando shiyapuki Jerusalem she ya pedu nokuli, sha dja kuKalunga, sha wapalekwa ngaashi omuvalekwa a wapalekelwa omulumenhu waye. Ndele onda uda ondaka ya dja meulu tai ti, Tala, etwali laKalunga oli li povanhu. Ye ota tula puvo, vo otava ningi ovanhu vaye. Kalunga mwene ota kala pamwe navo, Kalunga kavo, ndele ta feta po omahodi momesho avo. Ku udite? Ta feta po omahodi momesho avo. Sho otwe shi uda taku ti okwa feta po kwi, kovelise inya twa dja. Okwa feta po. Nefyo kali po vali, noluhodi kali po vali, nokulila kaku po vali, nouyehame kau po vali. In other words, ocorruption yomounyuni waAdam kai po vali. Nomukalimutumba kolukalwapangelo ta ti, Tala, aishe ohandi i shitukifa ipe nee. Okwa lombwela nge, Shanga, eendjovo edi odoshili nodi shii okulineekelwa. Ye okwa tya kwaame, Sha wanifwa! Aame Alfa naOmega, ehovelo nexulilo. Ou ta fye enota ohandi mu pe, ame, oshali, mofifiya yomeva omwenyo. Ou omufindani ota ka fyuulula ei. Ame ohandi kala Kalunga kaye, ye ota ningi omona wange. Ashike ovambadanhu, naava vehe na eitavelo, novalinyateki, novadipai, novahaeli, novakomeni voudiyo, novafimaneki voikalunga, novanaipupulu, ei ndi yele mounyuni omu, aveshe oshipewa shavo otashi kala ombwili ya xwama omundilo nosulufuli. Ashike ava va findi Ou a findana, keshe ou te lididimike fiyo exulilo, oye ota xupifwa, oye omufindani. Ndele keshe ou a findana, ota kala waKalunga, Kalunga ota kala kaye. Otaa kala ovanhu vange, ame ohandi kala Kalunga kavo. Kalunga ta ti, va lombwela, ou ngoo a findana, ame ohandi kala Kalunga kavo, vo otaa kala ovanhu vange. Ou ina findana nee, aaye ou okwa yuka ngoo konhele yaye imwe i lili. Onghee nee natu kale mewi lameekulu. Ou ta imbi nongudu yaye ta imbi te zimbuka, ta ti, Dhina lyandje nyolela mo moramata yomwenyo, li kale mo inali za mo membo lyoye lyomegulu. Dhina lyandje nyolela mo moramata yoye yomwenyo. Li kale mo inali za mo membo lyoye lyomegulu. Let your name be entered in the book of life. Natu indileni. Kalunga Xe yOmwene wetu Jesus Kristus, Tu kwafa omadina etu a shangelwe moraamata. We shi popya wa lombwela ovahongwa muJesus Kristus fiku va ile va tuma 70, ova aluka va hafa tava ti, Eendemoni otwe di taataa, ovanaudu otwe va velula, ndee otwa hafa. Owa nyamukula Jesus Kristus to ti, Hee, ndee inamu hafa ngee eendemoni tadi dulika kunye. Oshiwa mu hafe ngee omadina eni a shangelwa moraamata yomwenyo. Kuna vamwe tava ka lopota ndee eengeleka otwe di tunga, ndee ounona otwe va shashata, ovanhu twe va koleka nee, ndee otwe va udifila. Elombwelo tali ti, Inamu hafa ngeenge ovanhu tava shashwa kunye, ile tava kolekwa kunye, ile tava pakwa kunye, ile tava hombolifwa kunye, ile tava udifilwa kunye. Hafeni ngeenge omadina eni a shangelwa membo lomwenyo. Tu kwafa u shangele omadina etu membo lomwenyo. Atushe, kudja moipundi fiyo okoalutari, kudja koshuudifilo fiyo okovapwilikini, omadina etu a shangwe membo lomwenyo. Ndele otaa shangwa ngeenge hatu itavele Omwene Jesus Kristus nokutya okwa fya, ndele okwa nyumuka, ndele ota aluka vali okutokola ovanamwenyo novafi. Efimano oloye, neenghono doye nouhamba woye, oinima aishe meulu nokombada yedu oyoye. Nenangeko noupuna loye Kalunga Omunaenghono adishe, oXe, nOmona, naMhepo Muyapuki nali kale kombada yetu, paife naalushe. Amen.